subir, que vamos a subir. ¿Puedo subir? Sí, sí. ¿A qué piso vais? Al último. Ah, mira, yo también. ¿En qué puerta vivís vosotros? Pues no sé si voy a la 18, a la 20. No sé en qué piso está. No sé a dónde vais. ¿A casa de quién? Lo mismo no es el quinto. Si vais a la 18... El cuarto puede ser. No, es el quinto. La 18 es el quinto que cae aquí. El quinto. Ay, no, no, If it's incorrect, we have got a receipt. Hey, isn't on the floor on the ground? Lo he dejado.